Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе-пака чи гьукуматда еке гел тур жегьилрин организация тешкил хьайидалай кьулухъ 100 йис тамам жеда. И мярекат къейдун патал къе чи студиядиз атана вичи вахтунда комсомолда, жегьилар патал чи районда, гьакӀни республикада гел тур инсанар, алай вахтундани чпин пай кутазвай жегьилар патал, чи общество патал, чи уьмуьрда жезвай дегишвилерик пай кутазвай инсанар. Алимет Алиметович Меланов, гзаф йисара райондин партиядин сад лагьай секретарь хьайиди я, алай вахтунда райондин общественный палатадин председатель. Фахрудин Гьажи Османов, райондин агъсакъалрин советдин председатель. Абдулгьаким Абдуллаевич Гьажимурадов, дяведин ветеранрин ва зегьметдин ветеранрин советдин председатель, ва Валентин Улуханович Амбалаев, райондин коммунистрин партиядин отделенидин секретарь. Квез хвашгелди, гьуьрметлу юлдашар. Гьелбетда, комсомолди чи уьмуьрда еке роль кьуна. Са вахтунда зани зи уьмуьрдин вад йис комсомолдиз гайиди я, гьелбетда, виридалай хъсан йикъар, хъсан вахтар, рагъ алай йикъар комсомолдихъ галаз чна алакъа ийида. Чи ихтилат зи фикирдайвал кьве паюникай ибарат жеда. Сад лагьайди, чаз комсомолди вуч гана, чи агьалийриз, чун комсомолди гьикӀ арадиз гъана, чакай вилик фейибур, санлай къачурла чи общество патал комсомол вуч тешкилат тиртӀа. Ва кьвед лагьайдини заз чиз, чна алакъа авун кӀанзава гила къвезвай жегьилрихъ, вучиз лагьайтӀа цӀийи жегьилрин тешкилатар са жуьре арадал къвезва, гьабур гзаф вахтара чан алачирбур жезва, гьабуруз куьмек гун патал заз чиз куь теклифарни лазим жеда. Сифте гаф, Алимет Алиметович, квез, куь виридалай еке къуллугърал хьайиди я районда, республикада важиблу ихьтин жавабдар къуллугърал хьайи кас я, квелай башламишин. Чухсагъул. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Инал лагьанвай месэла, дугъриданни, агакьзава чи юбилей чи комсомольский организациядин, революция гъалиб хьайидалай гуьгъуьниз, 1917 лагьай йисан. Вот. Гьа девирда авазвай тир гъвечӀи организацияр жегьилрин гьар жуьредин. И нетижада революция гъалиб хьайидалай кьулухъ, 1918 лагьай йисан 29 лагьай октябрдиз, тешкилдайвал хьана са тешкилат, организация, всесоюзная, тушир, всероссийский лугьузвай тир, Ленинский коммунистический союз молодёжи. Гьа и тешкилат гьелбет герек къвезва, вучиз лагьайтӀа совет гьукуматдикай, партиядикай, коммунистрин, и жегьилар галачиз, гьабур кардик кутун тавуна, и вуч совет гьукуматдин, амма инкъилабдин чпин месэлаяр, вилик эцигнавай задачаяр, гьабур кьилиз акъудун четин тир. ГьакӀ ина желб авуна кӀанзава вири жегьилар и чи цӀийи къурулуш гьама гуьнгуьна тун патахъай. Ва гьакӀ ина сифте вуч тешкил хьайидалай кьулухъ, гьелбетда, комсомолди еке роль авуна чи гьукумат вуч арадиз тун патахъай, вуч укрепить хьун патахъай, и гележегда гьадан вилик эцигнавай месэлаяр кьилиз акъудун патахъай. Ну, гила тарихар ана квез гзафбур чизвайди я, гьи жуьреда хьайиди тир комсомол, гьада вуч, гьи жуьреда вуч тухвайди ятӀа вири девирра, гьа гражданский дяве яз хьайитӀани, гуьгъуьна гьама чи майишатар кардик кутун патахъай чкӀанвай, и дяведин вахтунда чи гъалибвал къачун патахъай, гьадалай гуьгъуьнани гуьнгуьна хтун патахъай чи гьама народное хозяйство. Ну, и вири девирда комсомол вилик жергейра хьайи организация язва. Гьада вилик эцигзавай тир задача, гьада кӀвалахзавай тир партийный организациядин руководстводик кваз. Им адан куьмекчини тир, гьам резервни тир партиядин. ГьакӀ ина еке ударный стройкайра ана иштиракнава. Вири комсомолар са касди авач, къерехда хьайи кас комсомолда жергейра авайбурукай, и чи гьукумат вилик тухун патахъай, гьадан эцигнавай месэлаяр кьиле тухун патахъай хьайи туш. Вучиз лагьайтӀа комсомолди кьабулзавай тир а ксар, вири санал кьабулзавай тушир, гьана килиг лайихлу жегьилар, чпи дуьз къалурзавайбур, эгер школада авайбур яз хьайитӀа, школада хъсан кӀелзавай, чеб ахлакь авай. Вот. Ахпа производство яз хьайитӀа, гьана хъсан чеб къалурзавай инсанар, армиядин жергейриз хьайитӀани, маса институтра аваз хьайитӀани, гьана отбиратьзавай тир хъсан тир жегьилар, гьабурукай тешкилзавай тир организацияр. Вот, гьакӀ ина чун вири комсомол жергейри инал хьайибур язва. Вот, гьардан рикӀел аламаз чеб комсомолдиз кьабулай вахт. Вот, зун кьабулайди примерно 62 лагьай йисуз кьабулайди комсомол жергейриз. Сад лагьай секретарь тир гьа чӀавуз чи адан, райком комсомолдин первый секретарь тир Меликов Ленар Тагирович. Вот, гьада къул алайди зи адал, комсомольский билетдал. Вот, кьабулда туна авурди чун ана кӀелзавай тир Испика, муьжуьд лагьай классда кӀелзавай вахтунда чун. Гьана атайди чун вини Испика, гьана атайди яхдиз, чун са группа, и кьабулзавай ксар комсомолдиз. Вот, атана чун ана акъвазарна, гана са суалар, гьар жуьредин, кӀелуникай, чи ахлакьдикай, чи гьикӀ аватӀа политика, гьихьтинди я туш гьукуматдин, гьи жуьреда гележег хьана кӀанзавайди, гьахьтинбурун чир чна кӀелзавай тир, мус устав чирна кӀанзава, маса хьи, гьана атӀуз ама, авай текущая политика партиядин, государстводин, яз хьайитӀа, чи территорияда авазвай хьтин бязи месэлаяр, школаяр и так далее, абур чавай хабарар кьуна ам хьайила, ахпа кьабулзавай тир. Вот, гьа кьабулна хьи, чун шаддиз экъечӀна хьиз, гьа яхди хьайила хъфена хурди я. Гьич чаз гьикӀ атана иниз, хъфена чир хьана, чаз гьахьтин гьевес кваз чун хъфена авуна, и дальше ахпа чна чи кӀелунра, чи ийизвай гележегдин чи месэлайра, чаз гьадакай еке стимул гьахьтин хьана авуна. Вот, гила гьадалай гуьгъуьниз чна амана, школаяр куьтягьна, школадани чна активно тухвайди я, комсомольский организация авай тир чаз хъсан, Шутхуьруьн школада кӀелайди я. 10 лагьай класс гьана куьтягьайди я. Зун ам тир, ученический комитетдин председатель тир. Заз поручение ганва, комсомольский тир поручение тир зи, гьана председательвал, значит, зун хкягъайди гьана. Ну, адак еке абур гвалай тир. Аялар патал, чи школьникар патал, гидин хиве авай тир еке хьтин везифа, ва школьный, общий, школьный. Вот, гьана комиссияр авай тир гьар жуьредин, чна художественная самодеятельность хьайитӀани, маса хьтин спортивный месэлаяр, маса инсанрин михьивилер чун килигдай школа территория гьикӀ ятӀа, классра килигдай, даже комиссияр авай гьар жуьредин, стенгазета акъудзавай тир чна, вот, ани специально чна школьный. Вот, гьанал гьа жуьреда чна комсомольский организация, ну, гуьзчивилик квай тир лагьай гаф я, ну, гьанал вири жегьилар, школьникар, ни гьикӀ кӀелзава, кӀелзавач, текъвезвай кас аваз хьайитӀа чна вердай тир собранийрал чун килигдай. Школьный линейкаяр чна тухузвай тир, за ахъайзавай тир школьный линейка, ну, ам тир, ну, по должности за ахъайна кӀанзавай, учком председательди ахъайзавай тир, гаф гузвай тир директордиз или заместительдиз. Ну, гьакӀ кьиле фейиди я, гьана дуст гана, гьелбетда, институт кӀелдайла чун желбизвай тир, гьа, сельскохозяйственный институтдик экечӀайди зун, гьа чӀавуз колхозрикай совхозар жезвай тир. Гьа чӀавуз ахпа чаз лагьана, атана, атайди как раз райком комсомолдин первый секретарь гьа вахтунда тир, ама, Исрафилов Максим Алиевич. Вот, атайди гьам, рикӀел чун 10 лагьай класс кӀелзава. Гьада лагьана, квез кӀелдай чкаяр гьелбетда хъсан я, куьгай хкягъай жезвайди, гьи чка квез герекзаватӀа. Ну, икӀ ава лагьана, месэла ихьтинди я икӀ лагьана. Исятда вири колхозрикай тешкилзава совхозар. Совхозриз герек жезвайди специалистар. Агрономар, ветврачар, зоотехникар, маса, ну, натуз, ну, экономистар, бухгалтерар, гьахьтин абур специальностар, гьакӀ лагьана, ихьтин месэладиз куьне фикир гайитӀа хъсан жеда. Лагьана са кьадарбур чакай чуз экечӀайди сельскохозяйственный институтдик. Престижный институтни тир ам, еке конкурсни хьана гьана чуз хьайиди. Вот. ГьакӀ ина гьа чка чна куьтягьдайла, гьанани чун желбзавай тир жергейри, комсомолдин организация авай тир ана вичин институтдин штатный. Авай тир секретарь авай тир ана, рикӀел алама. Хъсан кӀелзавайбурукай гьана институтда последний курсара авай илла гьабурукай, аял абурукай, студентрикай кӀелзавай тир, гьам жезвай тир, тухузвай тир. Заз акуна гьа чӀавуз комсомол организация кӀвалахзавай тир. Гьада, ахпа ам даже экъечӀайла, ам куьтягьайлани, ада институт куьтягьайла, Амарасхабов лугьуз ам тир, секретарь тир комитет комсомол, как бы обкомдани кӀвалахна ада, чахъ галаз. Вот. Ахпа вири месэлаяр ана авазвай институтдин уьмуьрди, гьа комсомолди амзавай тир. Алимет Алиметович, ихьтин суал къвезва, куь комсомолдин тешкилатчи яз школадин сифте вузда кӀелна, ахпа квек партийный руководитель хьана. Заз фикир адал желбиз кӀанзава, комсомолда виликди хкаж хьун патал, вини кӀарариз, партийный, хозяйственный кӀвалахриз хкаж хьун патал рекьер артух тир. Чаз гьа ихьтин рекьерай хкаж хьайи ксар куь девирда, куь себеб яз, гьабурун тӀварар, гьабурун рикӀел хкатда кӀанзава. Ну, гьакӀ лагьана, хъсан суал я. Дугъриданни, гьана а комсомол жергейра чпи хъсан къуллугъра, активный кӀвалах авур, гьихьтин алакьунар авай гьа месэлада, гьахьтин жегьилар уже приказзавай кьван комитет комсомолра секретарарзавай, первичныйдилай инал къвезвай. Гьабуруз гузвай тир гьа ихьтин, абур хьайи вахтунда, мероприятие районный, ана, жедайла, хьайила, или праздничный хьтин, абур хьтин событияр абур авайла, гьабуруз сад-кьведаз абурукай гафар гудай. Комсомолри чирун патахъай, генани гьабурун ама дережа гьикӀ я туш, адан гележегда кӀвалах жедайди тушни. Гьабур чирун патахъай гьам ахтармишзавай тир вири патахъай, гьакӀ ина комсомол жергедай тир вири физвайди, вири структурайриз практически. Ну, комсомолдиз авай тир, 15-далай 28 йисал тир кьван комсомолдин девир. Яш. Яш тир. Ну, эгер кӀвалахиз хьайитӀа системада, штатный кӀвалахиз хьайитӀа, до 30 лет авай тир. Ну, зун авай девирда, зун ахпа гьана, квез чизвайвал, хтана совхозра кӀвалахна, гьана зун комитет комсомолдин секретарь хьана, гьана зун резервдиз къачуна, ахпа зун гьана профсоюзный организациядин кӀвалахна за, ахпа зун хкатир ман райкомдин составда хьана, партийный органдиз. Гьана дальше квез чизва гьикӀ хьанатӀа, кӀвалахна, зун ахпа первый руководитель тир вахтунда, первый секретарь тир райком партиядин. Гьа вахтунда, гьелбетда, Сагъадардин секретарь комитет комсомол чирни райондиз захъ галаз кӀвалахайбур авазва. Зун гьакӀ инструктор тир вахтундани, гьадалай гуьгъуьнайни хьана. Вот. Ну, дайралиевич кӀвалахайди я, зун инструктор тир вахтунда гьам тир. Обкомдин инструктор ина тир сифте. Ина хьайиди гьам тир, первый секретарь. Гьадалай вилик тир, гьадалай гуьгъуьнай хьана Тома Алиевна. Къачуна зун авайди я. Вот. Ахпа хьайиди я, ама, Хамбалай Валентин Улханович хьайиди я зи периодда, комсомолдин секретарь тир чи райкомдин. Вот. Гьабур вири чи бюродин членар тир, чи партийный адвокат, влияниедик квай тир абур. Вири чи физвай мероприятие, бюро заседанияр, пленумар, маса хьтин общественно-политический мероприятияра абур активно иштиракзавай тир, абур чи патал къвалал жезвай тир. И чи районда физвай вири месэлайрикай абуруз хабар жезва. Вот, абуруз чпин сес авай тир, эгер са руководительди жегьилрихъ галаз артух кӀвалах тийиз хьайитӀа, гьана дуьз эциг туна хьайитӀа, абур ам тийиз хьайитӀа, ман, абурун, лугьудайвал, ихтиярар чӀуриз хьайитӀа, абуруз незаконно ихьтин кӀвалахар ийиз хьайитӀа, абуруз ихтияр ава къарагъна галаз са гаф лугьуда, и чавайни жезва, амма са чараяр акваз, ихьтин содействовать жезва. Куьне ябни гузва? Гьелбетда, яб гана бюро членда сес авайди, гъилер хкажна кьабулзавай тир чна кьабулзавай къарарар. Ну, ам решающий голос ава, ам тир чи бюро член. ГьакӀ ина гьа девирда гьахьтин месэлаяр лугьузва, и роль партиядин, комсомолдин, гьабур чеб чпихъ алакъалу тир сигъдаказ. И гьакӀ ина лугьузва резерв партиядин и куьмекчи, гьакӀ ина лугьузвай тир, вири абур къачузвай тир къуватар гьана. Подпитка гьана къвезвай тир. Чухсагъул, Алимет Алиметович, гила чна Фахрудин Гьажидин историядизни яб акалин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гьуьрметлу чи коллектив, гьуьрметлу чи тамашачияр. За куьрелди лугьуда тарихзин, комсомолдихъ галаз алакъа авай. Комсомол член яз гьахьайди зун Кьасумхуьруьн школа 8 лагьай классда кӀелдай вахтунда. Али Ахмедович директор яз, Шабанов Усман секретарь комсомольской организации тир школьный. Ахпа дальше за куьрелди лугьуда, зун автодорожный техникумдик Махачкъалада экечӀай вахтунда, зун гьана комсомольский бюродин членни хьана, значит, гьана секретарни хьана. Заз гьана и хуьрерай фенвайди яз, и урус чӀалал мекьван четинвални авайтӀани, захъ гьабуру итибар авуна, за гьана гьа группара встречаяр ийиз, комсомольский активно кӀвалах авуна. Армейский службадиз фейи вахтунда зун хьана секретарь комсомольской организации на правах райкома ВЛКСМ. 800-лай 900-ал фидалди комсомолар авачни. Заз командир частиз авай кабинет, атӀа щитовой казармаяр тир, 9 метр алай яргъивилел. Гьа, заз, чаз кьве даст тир, заз комсомол секретарь яз гьакьван кабинет авай казармада. Вучиз лагьайтӀа бюро заседание абур тухудай вахтунда, значит, гьахьтин заз лазимвал аваз. Им еке авторитетный кӀвалах тир, значит, гьа 1200 кас авай чкада, зун Дагъустандай атанвай миллет яз. Гьа, атӀа вири 15 союзный республикадай атанвай жегьилар авай чкада Дагъустандай физ зал гьа секретарвал ихтибар авун, зун гьа кӀвалахда гьавада туна. За лагьана за, гьа вахтунда ихьтин бязи абур национальный, ихьтин абур авай тир, наразивилер жезвай тир, ихьтин абур авай тир, саймиштунар авай тир. Но ахьтин абур период яз, захъ ихьтин ихтибар авур вахтунда, шумуд лагьай йисар? 54-й, 57-й. Ага, лап фад девир. Гьа, школада, гьахьтин школада мас, значит, ну, гуьгъуьниз зун кӀелиз фейи вахтунда техникумда, дорожный техникум Махачкъалада кӀелдай вахтунда гьана зун бюродин член хьайиди, гьана зун комсомольский кӀвалахдал фейиди я. Кьве почётный грамота авайди ЦК ВЛКСМ-дин. Гуьгъуьна, значит, и гражданский службадани зун, вири комсомольский кӀвалахрал, общественный кӀвалахдал, секретарь первичной парторганизации фейиди я. Гьа секретарь первичной организациядин партийный хьайи вахтунда зи сих алакъа хьайиди комсомольский организациядихъ галаз. Зун, за авур кӀвалахдал рази я, за ийизвай кӀвалахдал руководителарни рази тир соответствующий гьа общественный организацийрин ва гьа идарайрин. За эвер гузва исятда физвай жегьилриз, абур и шегьерриз акъатзава, армия, зун армиядиз аватайди физ жегьил, гьа аватзава, значит, гьа коллективра гьахьтин ада жув дуьз тухун, гьана хьайи вахтунда гьа жуван тӀварцӀи миллетдин авторитетни хкажзава, республикадин, Дагъустандин авторитетни хкажзава, гьа са касдин кӀвалахдал. Жуван диде-бубадал, жуван ватандал баркалла кьадайвал, ширин мез аваз, жуваз хайи стхаяр хьиз службада абурухъ галаз алакъа аваз, вичел баркалла гъун, гьа Дагъустандал, республикадал баркалла гъуниз эвер гузва за абуруз. Сагъ хьуй, сагъ хьуй. Абдулгьаким Абдуллаевич, гьелбетда, чи районэгьлийриз, гзаф инсанриз чизва, гьада вичи вири уьмуьр саки чи Советрин Армияда акъуднавайди я. Исятда алай вахтунда ветеранрин месэлайрал машгъул кас я. Куьн гьамиша жегьилрин арада авай кас тир, солдатрин, офицеррин. Куь уьмуьр гьикӀ хьана комсомолда? Комсомолда зи уьмуьрдани дуьз хъсан гел турди. Школа кӀелдайла, заз активист тир комсомолди, школадин первый секретарь Миланов Максим тир, ам, зун ам одноклассникар тир, зун адан заместитель тир. Директор школы тир Абдуллаев Рамазан Абдуллаевич, гьада чаз поддержка авай тир, патахъай, ахпа гзаф внимание гузвай тир, комсомольский, абур ученический бригадаяр авай тир, инал лагьайвал, Алимет Алиметовича хъсан лагьана, за абур повторять ийидач. Но зи уьмуьрда комсомолди дуьз гел гьикӀ туна лагьайтӀа, зун школа куьтягьна военное училищедиз фена. Военное училищедани спортдални заниматься, вири патарихъай борьбадални, военное троеборье, стрельба, гзаф хъсан успехар аваз, зун хъсан кӀелни авуна, акъатна цӀийиз арадал гъизвай ам авай тир, военно-космические войска, зун гьа центрдиз акъатна. Гьана комсомолди вучиз дуьз, хъсан хел туна лагьайтӀа, центрдал вишелай гзаф офицерар авай тир, абур чӀехи пай жегьилар. А академиядиз ахъайзавайди центрдай виш касдикай пуд кас тир, направление гузвайди академиядиз. Ахпа кьве йисуз служить авуна, зани кхьена рапорт. СакӀани рехъ гузвач. Ахпа зани комсомольский собраниеда лагьана, ибур вуч лагьана, са кас, гьар са кас, гьар йисуз физ, Ахкун тежез экзаменар хквез гьам мад. Гана адаз ихтияр. Куьтягь, комсомол заз куьмек гайи, комсомольский собраниедал решение акъудна, за академиядиз амидайвал. Ахпа экзаменар ахкана академиядиз гьахьна, академиядиз гьахьайла гьана виридалай зун жегьил тир. Вири капитанар, майорар, старший лейтенантар тир. Зун лейтенант яз академиядиз гьахьна, зун комсомол тир, комсомолец тир. 24 йис тир ма. А муькуьбур партийныяр, абур яз, гьанани закай, ама, секретарь партийной комсомольской организации хьана, ахпа са йисалай рекомендация гана партиядиз, партиядиз гьахьайди зун академиядиз. Сифтегьан комсомолар, 25 йис хьайила, Великая Отечественная война, дяве башламишайла, СССР арадал атана, сифте хьанвай комсомолри чӀугунвай зегьмет я вири дяведа, 11 500 Герой Советского Союза чӀехи пай комсомолар тир. Гьадалай гуьгъуьнани дяведилай кьулухъ комсомолри хкажайди я гьукуматди ийизвай кьван промышленность, сельское хозяйство, Целина, Днепрогэс, Магнитка, БАМ, космодром Байконур. Вуч амаз хьайитӀани, комсомолар вилик квай тир, вучиз лагьайтӀа фена ян палаткаяр, кьуьд, гад, мекьивал лугьун тийиз, алукӀна чекмеярни, кьарадани, рекьерни авачиз, гьукумат къарагъарди комсомол я. Чухсагъул, чухсагъул, Абдулгьаким Абдуллаевич, заз и куьне чи гьукуматдин, вири гьукуматдин тарихдикай рикӀел хказ, зи фикирдиз ихьтин вахтар рикӀел хквез, дяведилай гуьгъуьниз 60 лагьай йисар, гуьгъуьнай къвезва залзала хьайи вахтар. Саки вири дагъларин хуьрер арандиз эвичӀна, исятда цӀийи хуьрер хьана, гьана цӀийи хуьрер арадал атана, клубар, медицинский идараяр ахъайна, ибур вири чӀехи несилдихъ галаз чи жегьилрини чпи пай кутазвай тир. За чиз гьа вахтунда Алимет Алиметовичаз, Фахрудин гьажидиз и вахтар за чиз хъсан. Са куьруь вахтунда таъминар хьайитӀа, вири гьа специалистар чи чкадин. Куь рикӀел аламатӀа, Герейханован совхозар бажидал чаз са специалистни авачиз, вири патай аламай тир ман. Гьаниз тади русар, маса дуьз миллетар атана, даже маса хьтинра, гьаниз фин тийиз инсанар, гьа чка Долина смерти лугьузвай тир, гьам тешкилдай вахтунда, гьаниз гъанвай даже дустагъар гъиз тушир хьанвай, чтобы там освоить авун патал гьа территория. А и девирда еке сложный период тир колхозрикай, виридакай ман объединять, совхозар авун, еке масштабный тир мероприятие ман. Вот, гьа вахтунда тухвай адаз килигна партиядин руководстводиз, конечно, партиядин руководстводиз, комсомолди, вири хтай жегьилар, ну, са чида зун совхоздиз хтай вахтунда, фактически чи комсомолдин организационный комитетдин секретарь хьайиди комсомолдин совхоздин. Вири практически жегьилар тир. Специалистарни, и руководителрин са пайни, ана вал кӀвалахзавай. Вот. Ахпа залзаладин месэла хьайи вахтундани, как раз чун школьникар я чун. 10 лагьай классда авай хьайи залзала, апрелда варз тир ам. Вот. Гьа вахтунда виниз пикавайди чун, как раз клубда ава. Кино, фильм физвай са. Гьа арада Иван сада кьилин акъатнач, вуч месэла я чирда хьана, ахпа сада арани залзала хьана, вуч хьана, ну, ахпа катайди ма, вири хъийиз гьарниз. Чун вири акъудна куьчейра хьайиди я, палаткайра, сифте, кӀвалериз хъфидай ихтияр ганач. Ахпа гьарда са мукьва-кьили хьана, куьтӀ хьана, клубда чкаяр гана, куьтӀ хьайиди я. Ну, и залзала амидай вахтунда мад и райком комсомолдин роль, жегьилрин роль, и восстановить авун патахъай, и вири хуьрер гила обязательно туширтӀа, но в основном переселять авуна кӀанзава. За вини хуьрер хъжедайвал амай тушир. Гьа рехъни авачир, экв авачир, маса ихьтин авачир. Чна лугьузва ма гила, ну, переселение ошибка я, ам куьд. Да, сад хуьруьн патахъай, гьакӀ лугьудайбурни авазва ина. Ну, гьикӀ тешкилдай, хорошо, ина 10 хуьруькай ибарат тир, ана гьар хуьре клуб ахцихъ я, гьар хуьре школа, гьар хуьруьз экв твах, рехъ, так далее, тому подобное. Вот. ГьакӀ ина, амдикай, вичин ам авайди, еке положительный роль хьанвайди, но и вири ана месэлада иштирак авурди я, гьелбетда, чи комсомольский организация районный, ну, конечно, партийный, советский органрин ани кваз. Къаюм вилик кваз. Вот. И абур вилик жергейра авай тир. Гьа совхозра кӀвалахзавай кьван бригадирар, звеновойяр, гьана авазвай рабочий класс, маса специалистар за квез лагьана, гьана тешкилнавай ахпа комсомольско-молодёжный бригадаяр, ну, ванитин ваханжи бурка лугьун хъийида чиз. Вот. Маса абур авазвай тешкилатар авуна, вирина са участокни авайди тушир, абурун иштираквал. Квез чиз гьакӀ ина садни квез чиз ина хъфе, гьа хозяйствояр кӀвачел акъуддай. Чухсагъул. Валентин Улуханович, гила квел нубат атана, куь, лугьудайвал, комсомолдин новейший историядин векил я, квехъ галаз гьелбетда зунни, куь первый секретарь хьайи вахтунда зун первичный организациядин секретарь я совхозда, вад йисуз зани кӀвалах авурди я са жуьре, жувак жедайвал жуван пайни кутурди я. Гьелбетда, хъсан вахтар тир. РикӀел хкин чнани. Чухсагъул, Музамудин Абдулгъаниевич. Гьелбетда, рикӀел хкидай лугьудай гафар комсомолдикай виридаз авайди инсанриз, гзафбур чи халкь, советрин халкь комсомолда проходить хьана авазвайди я, чпин жегьил вахт, саки 90% чи халкь, чи уьлкведа комсомольский организацияда хьайибурукай язва. Гьам дугъриданни, историяда, тарихда инсаниятдин, чи гьукумат СССР гьикӀ тиртӀа, гьакӀ молодёжный организацияни, коммунистический партиядин руководствода кваз коммунистический партияни гьахьтин кьетӀен вакъиаяр тир тарихда инсаниятдин. Гьахьтин мощный, сильный, эффективный организация тарихда гьелелиг чаз чидай абуралди, делилралди авач къенин юкъузни. Гьахьтин менфятлу организация жегьилар паталди. За гила гьа вахтуникай рахадай вахтунда, Музамудин стха, за кӀвалахнавайди 70 лагьай йисаралай башламишна непосредственно аппаратда комсомолдин, значит, гьукуматди чи уьлкведа гьалзавай месэлаяр ихьтинбур тир. Амма чи уьлкведин лап вини дережада акъатнавай йисар хьанвайди я 70 лагьай йисар. Экономикадин рекьяй, культурадин рекьяй, спорт хьуй, вири рекьера чи уьлкве а дяве куьтягь хьана са кьадар йисар алатна. Хуьруьн майишат, халкьдин майишат гуьнгуьна гьатна, дяве такур жегьилар тир чи девирда комсомолдиз уже атанвайбур. Инал дяведин вахтарин, дяведилай гуьгъуьнин йисарин комсомоларни хьанва, гьахьтин, гьабурун девирни хьанвазва. Чи девир гьахьтин къизилдин девир хьайиди я, чаз только хъсан гафар лугьуз жезвайди я виридавай, комсомолдикай, гьардавай вичин жуьреда. Ну, ви санлай къачур вахтунда пис рахазвай кас заз гьелелиг акунвач, гьакъикъатда хьайитӀа, ну, сад-кьве гьахьтин исключенияр квачиз белки. Ну, гьа вахтунда, лагьайвал, значит, жегьилри гьа гьукуматди, районди вуч месэлаяр гьалзавайтӀа, гьа кӀвалахра активниказ иштирак ийизва, активниказ иштиракзава. Саки 5000-дахъ гана комсомолар ава гьа вахтунда жергейра районный комсомольский организациядин. Гьабурукай 2000-дахъ агакьна школайра кӀелзавай аялар тир, амайбур рабочий жегьилар тир, комсомолар тир. Гьабурни 11-12 хозяйство, совхозар ава, консервный завод, Речаловский завод, ковровая фабрика, сырный завод, Касумкентский головной, и коллективра сосредоточенный тир кӀвалахзавай жегьилар. КӀвалахунин къайдаяр лагьана хьайитӀа, куьрелди гьа вахтунда, квелди кьетӀен жезва, квел тафаватлу тир гьа вахтунин зегьмет, жегьилрин зегьмет лагьана хьайитӀа, гьам вири зегьмет хьиз, вири чи гьукуматда екез гьуьрметзавай кӀвалах тир кӀвенкӀвечи зегьмет. Тафаватлувал къалурун зегьметда. Гьа и кӀвалахар патахъай, гьукуматдин вилик акъвазнавай, халкьдин вилик акъвазнавай месэлаяр гьалун патахъай желб ийидай тир жегьиларни самый ихьтин жавабдар участокрал кӀвалахдин. Кьилди къачуна хьайитӀа, гьа жавабдар участокракай ихьтинбур тир. Хуьруьн майишатда ам малдарвал ва механизаторвилин кӀвалахар тир. Санлай къачурла гьукуматдин, халкьдин майишатда ударный комсомольский стройкаяр ава, чна осваиватьзавай чи гьукуматди Сибирь, Дальний Восток, ихьтин малоосвоенный районар, целина, месела, им чи деревня туш, са тӀимил кьван фад ятӀани целина. И чкаяр осваиватьна кӀанзавай гьукуматди, гьа карда жегьилрин къуват герек къвезвай. И кардиз комсомолдин вилик гьахьтин везифа акъвазнава, ответственный инсанар ракъурун гьа участокриз. Чна чавай жедайвал районный комитетди, за совхозда кӀвалахурди, неосвобождённый секретарь яз Касумкент совхозда. Чна гьа вахтунда гьахьтин ча комсомольский чи методралди, ну, основной методар тир комсомольский собрание тухун, кьилди разъяснительный кӀвалах тухун. Значит, ихьтин серенжемралди жегьилар и рекьериз желб ийида. И ударный комсомольский стройкайриниз ракъурун карда кьетӀенвилер хьуниз килигна, чаз обком комсомолдин грамота гана, чи райондиз первое место гана, 83 лагьай йис я, Умалат Насрудинов тир первый секретарь. Гьахьтин чаз дугъриданни зи рикӀел алама, чаз разнарядка гудани, месела, инсанар разнарядка хкведай тир, куь райондиз 20 кас, 30 кас къалурнавай тир, КАТЭК, БАМ, КамАЗ, значит, на, этот, Набережные Челны, ихьтин ударный стройкаяр къалурдай тир, гьарни са кас, кьве кас. Чна артухналаз ракъурдай. Чи район активный тир гьа рекьяй. Вот. Са случай рикӀел хквезва зи, Роберт духтур авай тир, Герихан совхоздал алазва. Вичин эвленмиш хьанвай гададин, значит, хизандиз кӀан хьана ударный комсомольский стройкадиз санал фин. Жегьилриз. Кьил-кьилди фейила, подъёмныйяр жезвачир, садлан кӀвалахал условияр гузвачир, комсомольский путёвка гваз фейи вахтунда, сразу гьанал кьабулна, подъёмныйяр гузвайда, сразу кӀвалер гузва, кӀвалахал дуьз хъсан, ну, гьикӀ, ну, программадик кваз физва, вири патарихъай льготаяр жезвай комсомольский путёвкадихъ хьтинда. Са кьуд-вад вацралай чи патахъ хтана райком комсомолдиз. Чухсагъулар лугьуз чаз, ана кагъазар хтана адаз. Гьахьтин чаз куьмек гана и кӀвалахдикай, комсомольский путёвкадикай лугьуз. ГьакӀ вахтунда а путёвкаяр, гьа комсомолдин, амма гьакӀ кьазвай гьукуматдини, и жегьилрини гьахьтин, значит, кьетӀенвилелди жаваб гудай тир а кӀвалахриз. Зи рикӀел хквезва, и еке ихьтин эцигунрикай рахадайла, чун мад хквен чи районрал. Чун совхозра жегьилар виликдай, чал вилик авайбурни гуьгъуьнани дагълариз хъфидай тир векьер ягъиз, гьавайди еке компанияр ийидай тир. Вири шаддиз, акьахна, гьуррал алазна машинрал фидай тир, хкведай тир, гьам гьамиша чи рикӀерал къен аламайди. Четин участок им ятӀа, жегьилрин къуват мобилизоватьдай тир. Руководство партиядин, а исполнительный кӀвалахар комсомолдин. Агъа, ада Касумкент совхоздин участокризни, бригадаризни фидай тир векьер ягъиз райцентрдин работникар, хъфейди Хпуькьрин участокриз, гьанризни фидай тир. Комсомолдин кьуд-вад работник аватӀани, 2 гектар чазни гудай тир. Я 20 кас авай идарадизни гудай тир. Куь комсомолар я, куьне агакьарна кӀанзава. Ну, чади, им дишегьли я, им къе кӀвалахал комсомол собраниевални дачир, сифтени-сифте векьер ягъиз фена кӀан жедай тир, 2 гектар эцигнавай райком партиядин разнарядка кьилиз акъуд тур лугьудай тир. Куь комсомолар яз квевай кӀвалах тахьай вахтунда, амма куь жегьилри вучда. Ийин ийидай тир, кьилиз акъуддай. Ма за ваз гила вири ихтилатар лугьун тир, иногда приходилось очень выкладываться, конечно, больным, вот, радикулит хьана больнояр, абур гьабурни чна фидай тир. Яна кӀанзава 2 гектар, кьилиз акъудна кӀанзава, партиядин поручение кьилиз акъудна кӀанзава. Са момент зани рикӀел хкин, зи уьмуьрда чи первичный организация, жегьилрихъ галаз кӀвалахзавай чка я ман. Ахпа йис чӀемел хьана, има 80 лагьай йисар я. Агарзаев Мавлудин бригадир я, Виноградарский бригададин. Къвазва марфар атӀуз жезвач, ахпа чна эвер гана чи комитетчикар, кӀватӀ хьана, давай чна куьмек гун, молодёжный бригадаяр авай вахтар тир. Ахпа гьавайди чи комитетда са 8-12 кас авай экъечӀна, са юкъуз са лафет атӀана. Гьахьтин кӀвалах хьайиди арабир гьа гадайрини рушарнавайди, гьабуру рикӀел хкида, я чна гьикӀ авуна гьа кӀвалахар, гила чал алакьзавач. Гьахьтин кӀвалахар хьайиди. Гьама девир гьахьтин тир. ЧӀехи ксар галачиз. Девир гьахьтин тир. Дугъриданни са комсомолри ва профсоюз члендизни вичин ответственность авай тир, партиядин члендизни вичин ответственность авай тир. Гьар са гражданиндиз вичин участокдал, вичин возрастдиз килигай ответственность авай тир. Права и обязанности. Абур кьиле тухун тийидай вахтунда социализм, коммунизм эцигзавай тушир. И гьукумат ихьтин йикъаз гъизвай тушир, гьакӀ хьайиди я кӀвалахар. Вот. Ну, комсомольский молодёжный коллектив, за лагьайвал, значит, жегьилар кӀвалахзавайбур комсомольский молодёжный коллективриз пай хьанвай тир. Месела, совхозда гьич тахьайтӀа или са бригада, или кьве бригада авачир са совхозда, авачир комсомольский молодёжный бригадаяр. Гьана преимущественно 90% хьана кӀанзавай комсомолар. Гьа 10% хьайила, гьадаз комсомольский молодёжь лугьуда тӀвар гузва специально, официально статус жезва, а статус хьайила обком комсомолдин, ЦК комсомолдин льготар, са определённый ихьтин путёвка хьуй, муькуьд хьуй, са соревнованиеда, учредительного соревнования лучшему комсомольскому молодёжному коллективу вымпел ава районда гузва, а ЦК-да, значит, пайдах гузва, гьахьтин месэлаяр авазва. Вот животноводстводиз желбунин месэла еке тир, чна чи райондизни животноводство самая главная отрасль туштӀани, гьам лап необходимая отрасль, има сельское хозяйствода халкь паталди, амма ихьтин стратегический отрасль я. Гьа кӀвалахдиз гзаф фикир гуда. Ну, и формаяр лагьана хьайитӀа, гьихьтин формаярдалди ам ийиз лагьана хьайитӀа. Сад лагьайди наставникар килигдай тир, жегьил кас ракъурай, механизатор хьайитӀани, работник хьайитӀани, гьакӀ доярка хьайитӀани, адахъ опытный работник килигдай тир. Адалай гъейри, слётар жедай тир районный жегьилрин, комсомолрин гьар йисуз по итогам года слёт тухудай тир. Гьанал обмен опытом, награждение, пис хъсан районда, гьихьтин вири хъсан кӀвалахар гьабур ам ийидай тир. Сад-садаз передаватьдай тир гьахьтин опыт. Республиканский авай тир слёты, семинар, совещание животноводов, виноградарей. И кьве ам рикӀел аламиз за иштирак авурди я. Районда первый секретарь райком партии, председатель исполкома, директора хозяйств, первый секретарь комсомола, мад ихьтин абур, и кӀвалахзавайбур гьа животноводствода. Фена сифтедай совещание жедай тир, ана, Махачкъалада, обкомда. Ахпа гьанлай тухудай тир передовой хозяйство республикадин. Зи рикӀел алама Султан Янгиюртовский совхоздиз чун фейи вахт животноводствода, Юсупов тир первый секретарь, Кизилюртовский райондин. Чаз гьа фермадиз фейи вахтунда райком партиядиз кьван актовый зал, дом отдыха доярок, вири телевизорар современный. Чун гьиниз акъат, фермадиз акъатай вахтунда автоматизированный абур. Конечно, гьабур хтана чаз чи райондани ийиз кӀан жеда, чаз чи дояркайриз, гьабуруз къалурда гьахьтин кӀвалахар, гьабуруз гьа гьакӀ гьабурун гьевес хкажда, гьабур вилик твада, гьахьтин кӀвалахар вилик тваз алахъда, ихьтин хъсан методар авай тир, ихьтин вири чавай ишлемишиз хьаначтӀани, но в целом комсомолдиз гьахьтин хъсан методар авазва. Чухсагъул, Валентин Улуханович, заз са кардал куь фикир мад сефер желб ийиз кӀанзава, жегьилрин тешкилат авайди гьихьтин чкадал алазвай тиртӀа гьукуматди, руководство гузвай партияди гьадаз къалурнавай чка. Вири гьукуматдин, лугьун, указар лугьудач ихьтин, гьукуматди гузвай грамотаяр, районда гузвайбур, обкомра, вири анра, вири къуллугъчийрин галаз комсомолдин комитетдин секретардин къулни жезвай тир. Ибур еке жавабдарвал тир, Красное Знамя, ЦК КПСС, Совет Министров, ЦСПС и ЦК комсомол. Ну, гьайиф хьи, исятда гьахьтин тешкилат жегьилрихъ авач. А са жуьре жегьилрин тешкилатар жезва, исятда чаз чизва чи районда жегьилрин парламент тешкилна, исятда школада юнармейцы лугьуз гьахьтин тешкилатни ава, са жуьре ихьтин скаутский ихьтин абурни авазва, гьерекатар авазва. Ну, гьахьтин еке ихьтин къуватдиз гьам элкъуьрнач. Заз чиз, гьа и месэладайни, гьа жегьилриз чи меслятар къалурунни заз чиз къе вахт атанва, мумкин я чна и чӀехи сувар, 22 октябрдиз чна къейд ийидалди, гьа жегьилрин парламентдин векилрихъ галаз чна ихьтин са кӀвалах тухун. Мегьамед Алиметович, куь фикирар къенин жегьилриз, къенин жегьилрин тешкилатриз гьикӀ тешкилдатӀа башламишда? Сагърай, чухсагъул, и суал лап къенин йикъахъ галаз кьазвай месэла я. Гьелбетда, 90 лагьай, 11 лагьай йисарин чкӀардай кьулухъ комсомолдин организацияр, чи партийный структура, совет гьукумат вучни. Ахпа жегьилар амукьна чпин гьахьтин амамачиз, гьинихъ физ чин тийиз. Гьар жуьредин фикирар къвез, гьар жуьре квез чизва гьихьтин состояниеда авай чи уьлкве вуч. Жегьилрин гьахьтин организованный къуват уже амачир. ГьакӀ ина са кьадар вахт хьана жегьилриз гьахьтин вучда чин тийиз, гьабур экечӀиз хьана герек авачир гьахьтин аник движенийрик, физ хьана маса чӀуру инсанрин гуьгъуьниз. Ахпа гьатна, кӀеве гьатна экономическое положение, гьахьтин преступный гьахьтин сообществояр гьахьтин арадиз атана къвез башламишна. Хьана-хьана исятда гьукуматдиз гьалар лап четин хьана. Гила яваш-яваш гатӀун хъувунвал, гьукумат вуч ам жезва, мад чкадиз хтанва, лагьайтӀа жедач авай ман, сусен авазва, состояниедиз хквез гатӀунва. Вот. Гила гьа жегьилрин месэлани гъиле кьунва. Кьун тун чара авач, чизва жегьилар, квез акуна чи районда, маса чи республикада, чи Россияда гьихьтин гьалардал атанватӀа, жегьилар гьинра аватӀа, гзафбур. Вроде хъсан кӀелни ийизва, школайрани жезва, институтрани жезва, гележег гьабурун вучда ийидач, адал машгъул гьахьтин идараяр авач вичин, жегьилрин организацияр. Адакай гила уже кьабулнава ахьтин амани, как раз адахъ са податни жезва, Российское движение школьников лугьуз, уже кьабулнава указдалди Путина. Как раз 29 лагьай адаз, декабрь, адаз, октябрдиз 15 лагьай йисан. Гьахьтин указ авазва, тешкилнава гьахьтин организация. Гьадан учредителарни язва российский ама, Росмолодёжи, российский авазвайди, ама, федеральный авазва, агентство по работе с молодёжью. Вот, ахпа маса чи авакьан общественный организацияр учредителар хьанвазва, в том числе МГУ, значит, ама, Московский государственный университет, гьадан ама язва как кьилди ксарни авани, юридический лицоярни хьуник, и квазва, ихьтин физический авани, абурукай яз сад-садавни и маса инсанарни. Вот. Гьадан рамка гьадан гьа юнармияни, по инициативе министра обороны Шойгу, ам авунвазва организация, но тӀвар ганвайди я, юнармия, ам язва, сокращённо ам язва. Гьам ава, гьадан учредителарни язва Виликан ДОСААФ, исятда авазва ам. Авазва маса патриотический организацияр, ЦСКА, Центральный спортивный клуб армии, гьана авай еке спортсменар ква, маса космонавтрикай ква и так далее. И серьёзная организация, гьадан уже регистрация авунва, и юридический ихьтин абур ганва статус. Мадни ама чи организация, исятда гьадал машгъул жезва, яваш-явашди кӀватӀ хьунал и молодёжное движение. Вот. Чи региональныйярни тешкил уже хьанва, ну, кардик, гьелбетда, абур хъсан акатнач. Ну, чи районда исятда квез чизва, ава кьван молодёжныйдихъ хъсан кӀвалах гатӀунва, ма школайра, маса ихьтин, авазвай ихьтин чи жегьилри кӀвалахзавай чкайра, авазвай парламентни тешкилнава. И школада гьар жуьредин абур авазва, тешкилатар авазва, чпин внутришкольный. Ну, исятда и законодательная база как таковой. Чна атӀа чӀуз комсомолдин кабинет авур тиртӀа после революции, гьар абурукай гъвечӀи-гъвечӀи организациярикай. Исятда мумкинвал ава ахьтин. Эгер и законар чна чирна, чаз гьахьтин, башламишна гьа ана Россиядин чи центрдилай, и республикайрилай, и районрани авуна кӀанзавайди тир при муниципалитетах, координирующий ахьтин ама центраяр и жегьилрихъ галаз кӀвалах тешкилдай. Гьана вири кхьенва. Эгер чун адал машгъул хьана хьайитӀа, чавай жезва вири жегьилар, ада гьар жуьредин месэлайра, им ахьтин мажбурзавай ам туш, ну, ана ихтияр ава, муьжуьд йисалай башламишна жегьилар винелди виридаз экечӀдай добровольный организацияр ибур, ну, гьабур эгер гьардаз по интересам авуртӀани жезва, ахпа общий центр, адаз ма чи аникьлила руководство гуда, гьамни тешкил хъувуна хьайитӀа, за лугьун, уьлкведа ахьтин къайда гьатда жегьилрихъ галаз кӀвалахун месэла. И республикайрани жеда, и чи районрани жеда. Вучиз са районда ийизва кӀвалах, к примеру, ма, чи районда за чизвайвал ийизва гзаф месэлаяр. А са муькуь район тийидайла, абур акъатзаватӀани маса къерехдиз. Ана уже авач а кӀвалах. Чна авазва, ма, жегьилрихъ галаз кӀвалахзавай государственный организацияр авазва, комитет по спорту и молодёжи, примерно. Авазва парламент, общественная организация авазва. Ну, кьван чи ама, район управление образования, образовательный организацияр вири жегьилар авай чка язва. Вот, ина хьана кӀанзава кӀвалахар вири. Гьана икӀ ава, гьарни ава, ма, акӀ чи ихьтин кӀватӀ хьана, и са направлениедиз акъудна, гьахьтин къайдада вилик тешкил хьанва. ГьакӀни за исятда гьукуматди вичиз маса кьулухъ фидай месэла авай туш, эгер гьукумат гьа жегьилрихъ галаз дуьз кӀвалах тешкил тавуртӀа и жуьреда, адаз гележег амукьдач гьукумат. Чи районда хьана кӀанда молодёжный центр са, солидный. Вот, Нариман Шамсудиновича, месела, между прочим, гъиле авайди я, ина меслят хьанвай тир. Гьа, гьана жезва ветеранрин амани кабинетни са, муькуь категорияни са, чаз помещенияр авазва. Вот, гьа и месэлаяр вири чна кардик кутуна, изучатьна, чавай опережать аваз жезвайди, чаз гьарай лугьудалди, санал ама ибур хьана кӀанзавай организацияр лугьудалди, чавай чкадал абур уже тешкилат жезва. Чаз ам авазва, законодательный база авазва, и герек чарасузвални авазва месэлаяр. Ина за чиз гележег хъсан хьун герек, эгер чна и кӀвалахрал машгъул хьайитӀа. Чан сагърай. Фахрудин гьажи. Заз ахьтин алава хъийидай ам авач, Артухан. Ну, жегьилрихъ галаз кӀвалах авани, районный масштабда конкретный программа авач. Гьам хьана кӀанда гьар са хуьре, гьар са администрацияда, и целиком полностью эти комитет кьилди создаватьна кӀанда. Гьа абуруз, гьи отрасль, гьа отраслевойяр авуна кӀанда, школайриз чпибур, ахпа медицинский учреждение чпи отраслевой, образованиеда, гьар са хиле сельское хозяйствода муькуьна, и жегьилар привлекать авуна, гьабур къерехда кас тун тавуна, гьабур квел ятӀани гьар са кас машгъул хьана кӀанда. Дисциплина хьун патахъай, дуьз тербия хьун патахъай, гуьзчивилик квачир диде-бубадин, кӀвалахзавай идарайрин руководителдин кас хьана кӀандач. Зи просьба я, тӀалабун я, жегьилривайни, яшлубуривайни, диде-бубайривайни, атӀа виликдай моральный кодекс строителей коммунизма мода хьанвай. Гьам мода амачтӀани, гьада 12 пункт авайди я. Истемишунар. Гьабур гьи девирдихъ галаз хьайитӀани кьадайбур я. Мусурманрихъ галазни, хашпарадихъ галазни, шурдихъ галазни, гьидахъ галаз хьайитӀани кьадай пунктар я, гьа требованияр. Гьабур кардик кутуна кӀанда. Гьар са школадилай башламишна, пионерский организациядилай башламишна, гьа 12 пункт кардик кутуна кӀанда. Гьабурун, гьа пунктарин истемишунар истемишна кӀанда гьар са руководителдивай, гьар са диде-бубадивай. Значит, ихьтин чна единый, чӀехи гъвечӀидан мектеб сад хьана, чи районда исятда Нариман Шамсудинович еке авторитет къазанмишна республикадани, райондани, значит, къуй генани агалкьунар хьурай, чна гьадаз чухсагъул куьмекчияр хьана кӀанда, общественный организацияр, чи уважаемый ветеранар. Ша чна гьар йикъализ жувалай алакьдай кӀвалах пай кутуна, куьмек гана, чи район вири хилерай кӀвенкӀвечи жедайвал, чилешмишвал ийин, къуй чи район гьамиша кӀвенкӀвечи яз чна дамахдайвал хьуй. Сагъ хьуй. Алакъа хьана кӀанда са гафуналди. Абдулгьаким Абдуллаевич, квез гаф. Горбачёвани Ельцина гьукумат чукӀурайвал, 70 йисуз туькӀуьрнавай къайдаяр авай комсомолни барбатӀ авун. За Ветеран газетдин са статьяда ихьтин гафар кхьей тир: нравственность — опора государства, идеология — фундамент государства, культура — основа государства лугьуда. Ибуру вирида основа, вирида юкьва авай тир, гьавайдида комсомол, СССР гьукумат амаз, жегьилар. ГьакӀ хьайила, акьалтзавай несилдиз дуьз тербия гана, гьам дуьз рекье тун, им зурба жидди кӀвалах я. Инал лагьайвал, Российское движение школьников арадиз атана, абуруз комсомол гаф авачтӀани, гьам гьа комсомол лагьай гаф, гьикӀ хьайитӀани организованно сказать. Вучиз жегьилар тамариз физва, вучиз террористар абур жезва, вучиз лагьайтӀа къайда авач, амма идеология авач, гьукуматдиз идеология хьана кӀанда. Патриотар воспитывать ийидайвал. Гьукуматди акьалтзавай несилдиз дуьз тербия гудайвал. Инал аквазва чаз юнармия отрядар арадал гъанвани, вири школайрал. Гьабуру соревнованияр тухванар, Зарница ам авурла, гьикьван гьабур са дух акатзава абурук, гьабур са кӀус викӀегь жезва, гьабур, ам соревновательный дух хьана кӀанзавайди. Виликдай молодёжный, инал лагьайвал Валентин стхади, жегьилри абур авай тир, бригадаяр. ГьикӀ авай тир, соревнованияр авай тир, гьуьжетар авай тир. За пуд йис идалай вилик Заира учительницадихъ галаз ЦӀийи хуьре моральный кодекс участвовать ийизвай школа тухванвай. Инални дуьз лагьанани Валентина, наставничество авай тир. Ам пис кӀвалах тушир кьван, опыт авайда жегьилриз, къвезвай специалистриз, ам за къалурзавай дуьз рехъ, гьам школада учительница хьайитӀани, институт куьтягьнавай, духтур хьайитӀани атанвай, опыт авайда гьадаз куьмек гузва, дуьз рекье твазва, адаз регьят жезва хъсан специалист жез. ГьакӀ ина акьалтзавай несилдиз гьам чи виридан везифа я, школа хьайитӀани, идара хьайитӀани, гьабуруз дуьз тербия гудайвал. Валентин Валиханович. Регьят вопрос туш, регьят вопрос туш, но башламиш авуна кӀанда, гъиле кьуна кӀанда, кьиле тухвана кӀанда, маса тахьана хьайитӀа кӀвалахар хъсан къведай туш, гьелбетда. Ну, за икӀ лугьуда, значит, гьар са кӀвалахдиз эвел авайди я, эхир авайди я, последовательность авайди я, базис авайди я, настройка авайди я, фундамент. Вот. Конвейердал эгер са шей акъудиз хьайитӀа, са шумуд процесс физва, месела. На са гъвечӀи чкадилай гьам са дуьз процесс тавуртӀа, да, конечный продукт или акъатдач, или чӀуруд акъатда. Молодёжная политика и воспитательный кӀвалахар рахана хьайитӀани, сифте нубатда эгер базисдикай, фундаментдикай рахана кӀандайди. Молодёжный парламент икӀ хьана, муькуьдалай алатӀа хьана, российское движение, откуда, куда, вот, национальная идея хьана кӀанда, политическая система современная, ихьтин чи гьукуматдихъ галаз, ментальный халкьдин историядихъ галаз кьадайди хьана кӀанда, халкьдиз кӀанзавайди хьана кӀанда, выборная система, конституция, вири ибур политическая система язва, им язва, ахпа гьадаз килигна национальная идея кӀанда. Национальная идея хьайила, государственный молодёжная политика разрабатывать ийиз регьят язва. Национальная идеядал, политическая системадал асаслу яз. Ахпа абур молодёжная политика хьайила, гьадан юкьва хьана кӀанда школа ва учитель. Школадизни учительдиз, кто вкладывает в школу, тот вкладывает в будущее, лугьузвайди. Если мы 1% вкладываем в бюджете, 1%, а в развитых странах 10%, молодёжный парламент не поможет, я думаю. Это форма. И гьакӀ, базис авачиз, адаз материальная поддержка, государственная поддержка, структура. Къенин инал чна вири лагьанач. Пионервиляй, октябрятвиляй атана, ученический бригадада жезвай инсан. Ахпа ам сельхозинститутдиз гзаф направиться, инал лагьайвал, зун сельхозинститут кӀелнава, Алимет Алиметович, чун санал гзаф кӀвалахурди чна. Ам партком секретарь тир, совхоздиз комсомол секретарь тир, неосвобождённый, бригадирни тир, одновременно зун защита растений агрономни тир. ГьакӀ чи йисар къведа лагьайдалай кьулухъ 78 лагьай йис я ам. Къенин йикъалди чун санал са рехъ тухузва, чаз и кӀвалахар, и кухня чи гъилералди авунвайди я, чаз къведалай кьулухъни гьикӀ жеда чувствовать уже жуван хамуналди. ГьакӀ я вахтунда заз чиз муаллимрилай, школадилай гзаф аслу я чи воспитательный кӀвалах. Адаз тӀвар ваз комсомол лагь, тӀвар ваз Российский движение школьников лагь. Школадиз фикир тагайтӀа, основной воспитательный процесс коллективди физва гьана. КӀвале кьил кас язва, родитель тахьай вахтунда жезва. Гьикьван родительдилай аслу ятӀани, гьикьван общественностдилай, государстводилай аслу я, но основное звено ихьтинбурукай школа язва, гьам поддержка авуна кӀанда гьукуматди, государственная молодёжная политика разрабатывать авуна кӀанда. Гьадахъ галаз сад хьиз конкретный крайкай рахана хьайитӀа, и чи условияр вуч жеда лагьана, за икӀ ийидай, месела, за, вот, маса кӀвалахар тахьайтӀа, гьа комсомолдикай гила гзаф гьикьван рахайтӀани, гьана хъсан кӀвалахар исятда къенин йикъаз хкаждайбур килигна, ацукьна, фикирна, герек тир ксарихъ галаз, герек тир службайрихъ галаз. Герек хьана хьайитӀа са шумуд район объединиться хьана, герек хьана хьайитӀа республикадин виликни эцигна, объединиться хьана, чаз ихьтин видение ва проблема авуна. Чун хьана кӀанда иесияр, чун хьана кӀанда инициатива, чи веледар тербияланмишун къайда аватӀа, Москвада обязательно Кремльда ацукьнавайди хьайитӀа, жез тахьана хьайитӀа, чна чи аялрин тербия, кьилди родительдилай, кьилди хизан, им са гъвечӀи ячейка я государстводин. А ячейкада са вуч ятӀани ава, но атӀа, лагьайвал, даже патав гвай районда гьам тухун тийидай вахтунда, ви ам эффективность квахьзава. Дарманар ядай вахтунда на ви багъдиз язва, атӀа багъдай хквен хъийизва, мисал, патарив гвайди. Ам системно, система кӀанда гьар са кӀвалахда. ГьакӀ я вахтунда заз чиз башламишна кӀанда школадилай, школьный участокдилай, чун сельскохозяйственный район язва, чаз исятда специалистар авач. Вот гьа и вопрос гъиле кьуна кӀанда, вот школьный участокар къайдада кьатӀуна кӀанда, гьар идарадиз райондин заз чиз са школа закрепить тахьайтӀа, са гъвечӀи звено создавать авуна гьана, са гъвечӀи звено, вад касдикай ибарат тир, 10 касдикай ибарат тир. Желающияр жагъида, зун хьана школайра, за ахтармишна гьа кӀвалах, виридаз кӀанзава. Са чуть-чуть икӀ гьа кӀвалах направитьда, поддержка ийидай ксари кӀанзавайди. Вот. ГьакӀ гьабурукай, гьабур фида ахпа пака сельхозинститутдиз профориентация лугьудай гаф авайди. Профориентация тахьайла, исятда чи районда уже вири кьуьзуь агрономар авайди, вири бидон 60 йис хьанвайбур я, хквезвай касни авач. Сельскохозяйство Сербиядай атай специалистни Кабардино-Балкариядай гъиз, Азербайжандай гъиз тухудани чна гила? Гьа кӀвалахар бес Им и крар, гьакӀ просто молодёжный парламент обозначитьналди, это форма всего лишь, без содержания, без почвы, без конкретных дел. Это они так и останутся вот такими формами, красивыми формами.